Ka te iwi kua roa kē a Aroha Mātia e whakamahi ana i ngā ratonga hauora o Te Tai Tokerau. Engari nō tana taenga mai ki Tāmaki Makaurau ki te kimi rongoā mō tōna mate pukupuku, kātahi anō ia ka raruraru. He ai ki a Aroha he mea whakahōtaetae ōna rongoā i te mea kāore āna uruwhenua. Koinei te reta i whiwhi i a Aroha Mātia, ā, hei tāna, nā konei i aukatihia ai ōna rongoā mō te mate pukupuku mō te rima rā. Tino kino hoki aku whakaaro. E ki ra pena hoki Nga Pakeha ki ahau. He mea tohu a Aroha e te hōhipera o Whangarei ki Tāmaki Makaurau ki te whai rongoā mō tōna mate pukupuku. E rua rā i muri iho i tana taenga ki Tāmaki, kātahi anō ia ka mōhio mō tēnei tikanga hou. Tae ki te mea convulsion hoki taku tinana, ne? E noho ki au i runga i te moana, ka pēnei hoki au, I couldn't do bugger all. But it was just the pain and suffering she was going through and they upped her ante on the morphine because they couldn't do nothing because we didn't have any ID for her. E ai ki te Poari Hauora o Tāmaki Makaurau, kīhai ngā rongoā o Aroha i whakatārewahia, i aukatihia rānei. Ā, pēnā kāore āna uruwhenua, kua whiwhi tonu ki a ia ōna rongoā. Kāore te whānau nei i te mōhio he aha te take me kimi uruwhenua rātou mō tō rātou whaea, Inā hoki, kua roa ia i runga i ngā pukapuka hauora a Te Tai Tokerau. Kei a ia hoki tētahi kāri kaumātua. Ka mate hoki au, tērā kaupapa. Whātu ki tēnā pepa kia ka titiro mai, ko tangi hoki au. Kātahi anō ka mutu te wāhanga tuatahi o ngā rongoā o Aroha, ā, hei roto i te ono wiki te hui mō te wāhanga tuarua. Kīngi Kiriona te karere.